Hi, welcome to my channel. Today, we will be looking at some wise saying and some powerful proverbs in Ewe. Ago, medo woe zɔ na wò. Egbea míalé ŋku ɖe nunyanya aɖewo kple eŋelododo aɖewo ŋu. Lododo gbãtɔ, tɔmedela menɔa ba o. Tɔmedela menɔa ba o. He who goes to draw water from the stream does not drink mud. He who goes to draw water from the stream does not drink mud. Lododo evelia. Ta ɖeka meɖea ɖanu o. Ta ɖeka meɖea ɖanu o. One head does not go into council. One head does not go into council. Lododo etɔ̃lia. Avemeyilae fɔa nake va aƒee. Avemeyilae fɔa nake va aƒee. He who goes into the forest come back with firewood. He who goes into the forest comes back with firewood. Lododo enelia. Vi si nya asikɔklɔ lae ɖua nu kple fiawo. Vi si nya asikɔklɔ lae ɖua nu kple fiawo. When a child knows how to wash his hand, he eats with the elders. Or a child who know how to wash the hand eats with the elders. Lododo atɔ̃lia. Ɖevi gbã abɔbɔgo megbã klogo o. Ɖevi gbã abɔbɔgo megbã klogo o. A child breaks the shell of a snail, but not that of a tortoise. A child that breaks a shell of a snail cannot break that of a tortoise. Lododo adelia. Srɔ̃nyɔnu nyuie la, kesinɔnue wònye. Srɔ̃nyɔnu nyuie la, kesinɔnue wònye. A good wife is a wealth. A good wife is a wealth. Lododo adrelia. Asixɔxɔ le srɔ̃nyɔnu ŋu kɔ wu sika. Asixɔxɔ le srɔ̃ nyuie ŋu kɔ wu sika. That means a good wife is more precious than gold. A good wife is more precious than gold. Lododo enyilia. Lododo enyilia. Nu si nèƒã la, eyae nàŋe. Nu si nèƒã la, eyae nàŋe. What one cultivates is what one harvests. What you cultivate is what you harvest. Or what you plant is what you reap. Nu si nèƒã la, eyae nàŋe. Lododo asiekelia. Asibide mate ŋu atsɔ nu o. Asibide or asivi ɖeka mate ŋu atsɔ nu o. Asibide alo asivi ɖeka mate ŋu atsɔ nu o. One finger cannot lift a thing. A finger cannot lift a thing. Lododo ewolia. Miae klɔa ɖusi eye ɖusi hã klɔa mia. Miae klɔa ɖusi eye ɖusi hã klɔa mia. The left arm washes the right and the right arm washes the left. The left arm washes the right arm and the right arm washes the left arm. Lododo wuiɖekɛlia. Ƒomevi dahe megbea taziɔɖoƒe kpɔkpɔ o. Ƒomevi dahe megbea taziɔɖoƒe kpɔkpɔ o. The poor kinsman does not lack a resting place. The poor kinsman does not lack a resting place. Lododo lododo wui evelia. Ɖe nu le ŋku dzi nam eya tae wozɔna eve eve ɖo. Ɖe nu le ŋku dzi nam eya tae wozɔna eve eve ɖo. The reason two work together is that one has to take mote from the other's eye. Lododo wui etɔ̃lia. Asibide katã mesɔ o. Asibide katã mesɔ o. The fingers of the hand are not equal in length. The fingers of the hands are not equal. Asibide katã mesɔ o. Lododo wui enelia. Adoglo meɖua atadi eye akpɔkplɔ dzea fifia o. Adoglo meɖua atadi eye akpɔkplɔ dzea fifia o. The lizard does not eat pepper for the frog to sweat. The lizard does not or cannot eat pepper for frog to sweat. Lododo wui atɔ̃lia. Ne ègbe be ye nɔvi megaxlẽ asieke o la, wò hã màxlẽ ewo o. Ne ègbe be ye nɔvi megaxlẽ asieke o la, wò hã màxlẽ wo o. If you said your neighbor will not count 9, you also not count 10. Simply we say no 9, no 10. Thank you. Please subscribe if you found this helpful. Subscribe to my channel. You'll be learning about 1,000 proverbs. I'll try my possible best to translate over 1,000 proverbs. So please subscribe and share my channel. God.